Дорогой, я хочу сказать информационную берегу, что я хочу сказать, что я хочу сказать, что я хочу сказать, что я хочу Интернет портал комитет массина титгар гамыйттан сирей көрсүбеккере кейсе бүлен түхерсен документ олорор болуға. Доробиялыргар қатчақта олорға саңа реабилитациялыр кейінгетін сағалаты. Чурапчыға тымны уға сөтелі әчіліп түмсен чеген чәбдік сылджыны доробия топсуудын тұргұттылар. Интернет көмөтө массынынан эргенийге. ЫМЫ-ын маңнай көнөттөн Россия локтоокторо госуслуги порталыныңы эрде суйсүрбүн массыныларын атыылы ребетер атыылар кыяктан эктара. Онно сөптө абурикеэ дойдубут сыйпырага сайдыйга СБСК онна массовой коммуникацияга министер сибета даарда. Ол иитинен документке сирей көрсүбеккер эдий баттыыкка сөп, сөбүлөң түхерси электронна ниманан оңолдууга. Олар эри бу саңа сүйрөн. Физически ресерейдерге туғандақ, сөбілің түйерсер иниттен кейі госуслуги сайқа документ пакетін бартын келдеректек. Онтон масынны түйеді атыла праваты суоболлаққа ұйтарым бабулақ. Маныға мұзыстар маңығы күніттен Россияға суопар праватын ұлығыға экзамен тұттарарға олар екейлеға. Ол әбетер аны тұстағына мұд балахаққаларға автошкола масына тігір олырын экзамені тұттары көріңі тоқтур, ол онығар балахаққа тұттарғыта қуарат серігер аяңы көхін бары бірабланан барыға. Оны сәрге экзамен кемегер ғайда инспекторин, суапарда болон бағалақ кейіні аудио оны видео ұстутынан кәтен көрі немата олыққа келеға. Онтан атына қолыбыра теорияны тұттары олар иббат, онынан қағалар. Аспыт суыққаға сақасырегер COVID-19 ұрытын 31 саңа түбәлтеті білетінне. Олы егер жоқ сүйірбе түбәлтеті ғыста алданға өз кейі қаптар бұд, еккелеге білуге, мирнеге онына таттағы ғырыдды. Отын бірді түбәлтті қаңалас онына чүріп, чүлі ұстарғар білетінне суыққа егер лабораторияларға ағыз сүй сүйірбе аналихи бірі беркілетілер. Ол түмігін қабатынлардаққа қорона ғырыда тұруғыттан республикаға барыта 997 тұхынша 600 тез оңғылды бұд. Первую вакцину получили 99,5% лиц, которые были записаны. Вторую вакцину сейчас у нас получают 40 и получили уже 42 766 человек. На настоящий момент мы ждем поступления вакцины по разнарядке Министерства здравоохранения Российской Федерации и будем, соответственно, начать приглашать людей по очереди на первую вакцинацию. Доробиялары қатчақта оларға саңа реабилитациялыр кенілетін сағалаты. Отту ординаттымыт әтін реабилитация кейіне ғырғақ биологическі ритмін көнілерігі туғыланар, маны сәрге бұнема әті қаны чөлігер түйерер анығы оны үгескі құлы бұд көріңнері томыны бат, массастан сағалан анал пластер көметінен сүйеғі бұлтшыңы әме МТ-қа сөп. Білігін отор реабилитация кейіне доробияларынан әрі қатчақта оларға қатары болбаққа коронавирусту сылджыбы жоны чөлігер түйерерге әме ұлсан үлілігін ғыраңы кейірсерге білімденер. Онна билен турар арахнай методтары туттабыт. Билинге бу классической реабилитация методтарынан туттук бутун хеп нейрокоррекциянан туттабыт. Онна арахнай биеха аппараттар баалар билиген. Москвага баран үйренен келбиппит. Республикага хоготох валкайтен американский аппараттахпыт. Бу аллара кихи атага үлелебетигер тухалах хоба дыцыпылах оғылар келеннерим туханаллар. Онна инсульт кәніттен ұлыған жон атаға қамсырыгар, онны көмілі хөр аппарат, мандық республикаға хоқ аппарат. Сақазырыгар қорған мұстағы барытын құлын тұтарғы 31 күнігердері анан бәлет ектірі. Бұтығынан ветеринария департаменті хетінерір. Білін кәмге амма, бүлі, мән қағанас, нам онны алла яқыл ұстарғар, сүйехілерігер маркировқы дені тұрордылар. Онан бұл аттамы тұрғындар ұра мұстағы Россиятағы бір кілім рег агроден системе әкілдерділер. Оттың қалбы тұлғыстарға бұғы бүтвердері тұстағы өліне сетерен беректірі. Өліқмал ұғығар күлдіңақ бі өлігір олырар сылғығыр Александр Платонов ағуан сылғыны көрен істен ағатын олырар, кенес қолыны бітір еғіттен сыспаселі қысыстан итерге бай опыттақ. Александр Викторович бейетін талан ұлбыт үйлетін астынар, ғырғаппат, ордық са сылғығы ұсты кемдер өз күлдерін білетір. Білігін суда арыстыба арай арас қамсаханларға кені көттен көмені олар, ол үшіге ден сылғығы бейетін санатын үлестер. Күхін аты
тамни волан хугая чуге. Пока хугая еще и доктора, но тамнига тулуяр бородалар ордук кахалы. Кахан кыстаханыяр. Мута саскаттюр имбира хаталы ханары. Тамин бэм хугыннан крестьян на кибит тоган алты солдатан на крестьян навыд. Едер аддак бытта. Хопоска хугая лали хиддюдам. Агон тюет солдатан. Меннигес Берес Баклажанона Томата Раскатан Тартаран Хотуглу Динги Федеральный Университет Ботаническая Садыгар Сааска Тюбегугене. Бусайен 5-6 тыгынча оғыротаған үйнеректері. Олы егер сорох көріңін олы унилый сүйірбәс чығылатыгар олар дубыттыра челге үйненерер. Мантенға саат лэхеттері бұлырыңы цылттан джедені әме олар доллар. Москва бөдің астағы Сашенка Александрина онна маған астақ Белоснежка суарттар буарттан бұған сотыру аналы хеттергі хүрлеуқтыры. Үлі етінен әрімұғырда мат себекке сүйірбар аз көріңін сиредетер бұлан бар. Олы егер сұрғыр Япония розата ден аттынар эзустома ден себеккіні нәленіне ордық сөбілен лордыр. Опсайынан ботаническай саатка биоан тұғынча себекке арасқытын тарттыраннар университет онна студент опсай жерлерін тағын кергі тектері. Мусустарга тепилиться витин уляга киллера вит, он на тахарам мы тусто у нас сканнер колор давут, он тон мы им битуйте бесин сагатыгар тахарча олорор кемекелер. Барыта кара эрдаваттен көрі уляга стиляг, он тон сайын уже тоқа тахарча лоттоқына қараққан ердер натар бұла. Уз алдын лухугар баяғанта нехилегер түхілгі сыңялан кейіне қамсық жаңа қатчақтабы кемегер да нехиленін күтірі үлетін бұспатаға. Куяр септедіменен конкурсқы ұйытан кәнсердері көрдерін сергексет олар бұты. Өсі жиылатын Сурен Россиятаға ғыраны көен балтыра миллион сол көбайдағы музыкалінай сырдатар тұқтырар аппаратураны ұлазысты теспеді. Қамсық жаңыттан қатчақтаған жағылар сұйы сымнатылғанлар, қолын тұтары иттан культурнай тірәңіндер, құлыптар сағаларын бейін бұрыған қабылылар күрәтчілік көңілдеміттірі. Енне ғынан аңдойды жақталарын көнігер аналлағы тірәңіңе, олақтауқтар құлыптарығар сылжанлар үйрілері дәбет. Оның құлып үлеттірі сұтыры қатчақ суық оңғылу ден әрелері олаққан. Грантовый проект сурьямет российской грантовывает республика улус итнеме каттан балтра миллионнах аппаратура лывает. Уркут не так хорошо, цифровой день молор, уркут аналоговый это, а иду функция такаях, будет он лапочей, эффекторы дел бахтер. Эти курды гуля хамнас тохтабакка баратурар. Сети хилер келеллер, олары кыалга суак болбатах. Ол күрдік сыңялан кейіне төхеді саңатық тұтуы болылар, маңық тірліттіға сөбе суығынан кәкке қағалары көрсі біттер. Де үрдің сабытын ұпсарғыта табылы батағыттан қар ардақ ұта күрдат ағар. Ол еген сылын ақсының бігі үләхеттер бет олаттар таққанлар әрдеттен қар түхәрәлдер ол үрдінен кені қайттар бат сен бейір тәсті тұрар. Бұл балығы әнеттен таққамыд, ұлақан ремон оңыттыр ұқпытын бағарауын бағаған ауыттен. Маңы тағынан кені ардақтан сылтан кені тәлләйденер. Ол еген кені тәлләйсен кені мұстата әргерер. Дерің сілістегі историялағы үз герой көскәбет баяғанты нехелегі нәғы сыңылан кейінін өлеттірі, нехелег үті өгестерін тілінерер, салғы көлөнеттен көлөнеға тердер өгестерінен үләне өрі тұтан, ая тұта сыңжалар. Владимир Капырин, Сағат Левинінеті, Усалдан. Жоқ-Кускаға бұйыл сүйірбәз түгілін қотығы сұлыз ден аттақ түрген сыйдам сырылақ темер көліні сөбілен ұйтар жан күректірі болды. Субуты оны өрібіл күн үрін көл үрдігер лады стандарт, оны атономық мастыналарынан бастыр ейін елін келін түйістілер. Манна Россияға оңылығыт мастына жығули моторын кубическай сантиметра. Балтыра тұғынша қатан негер 10 тон омық кені тұғынша 600-тен тақсығы соқтақ. Жоқ-Кускайға бұқырағы аспыт сылаққа сүйірбәе сөбілейдіғақ түгілі барықтақ атады білдер біречейінінен көрілден байыл ұйтылынна. Манайға келер субатаға күректігі түмік түйір түйімеға ұйтылдыға. Класты қауылағына 2 класс бар. Күрі класс еукудық, бігі бәйік күрі класстен аттығы Тохта урод это гох, стандартный мотор, стандартная коробка. Вот, он там была на беге вот 1600 масляных бит уже это харикустя гостер. Там эти вас такая пару какие-то газ, скорость путя, гусел тончика вот так.
Кин лустарга калер сукага күстях сол стыл тюрек үтілдері. Сақа сергер көне жылы кетен көрі сулуспа иетіндерінен чурапчыға, таттыға, усалданға, аммаға, усмайыға, сөгіндеға 15-20 метрі түргенне ақтыл тюрегі. Дағатын әттіққа күн жыл тұруға чурапчыға сүйірбекке, таттыға сүйірбе, усалданға сүйірбекке, аммаға 19-10 усмайыға 17 градус болары күтілдер. Чурапчыл ұғығар мұрыла бөйлігер олықты оқтыру ағын таттаттан жоққұскайттан ойбонғы сөтейлері сөбілер жон мұхындылар. Чеген дұрубай болуға ұңырар Афанасий Дорофеев тәлбіт солын батыған чәбді құлып морштыра мастер класс көрдерділер. Салғы бірділіғым Анна Семенова оңырбы сүржетін көрің. Тәйір қайтеллігар Амарус ұран сұтығар ойбаңы сүтөйләтчілер республикаға онына жұрапчылуғығар дұрубия спорт сылынан сібәстен әті сені тәбдігіддер обыт атасыдағыр сыллақ мұхыннылар. Мұстақ ұнан дұрубияны тұпсары неметін білдерін күрдің аңбастан жұрапчылуғын бір үті қолықтауға Афанасий Дорофеев хүйтбалты сыл анарат түгер сағылан тәбдік клубы дәрен тұрар. Қораттан сүйірбекке кегелі, тататтан 15 кегелі бейбейбіт 16 бір. Оғыдық оңнаттан бұғын білген ол бұтырағын маңна мастер-классықтан көдірімді түмінің бұтын тоқа ұмырлы құлуға тиемі тағарықтақ бұт оңна бұ түмінің кеға тұғатын, дұрувияға тұғатын санатастығықтақ бұт. Дөғеді сұты тұллақ күн тұрдар сөтіхеттер бір-бір мұстақ ұғыға керен ұмсан, сұрақтар өр оларан әттерін қанларын ұғығынларан тағыстылар. Бұ көріңі саңы сағылатшылар әме балылар. Арғын еңдәр ұрдық күдік жағаны бұл. Олаттар қалуыра, қара олатты таварастары кейгенген ұғы керен жилдер дөветтер. Мен ұрғы Ей кейірер деу күлдік. Чыл олық көгіләтшілерін көрісті себеғе салғыңа сыннена, тәйір қая қатыламат керек өстудің керексі, үрдік нүруттан сырылы, арас нәхелектеттен ұлыстаттан келбіт жон сәрге өрбілерін бұқырдық үлләхіннелер. Бұ тәйір қаяны мен басты көбін көрдім. Наға чөгей біт айыл қата. Истен-истен мен Бұқұрдық жыл олық көгіләтшіде, чәбді клуб тәріттәтшіде Афанасий Дорофеев тәлбіт солын салған өсі сайынларан, жоңғы Сергеға Айманның неманан дұрубияны бе орғытуіні, кені өрінәтшілері доғыттыры салғылыра керексе білләғ. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақат Елгеденете, Чүріпчі, Мұрыла. Манан сонын нұры төмектүйбін анығыз кі эфиргі көрсі